Dexesseti de friaxu duamillaedexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Igresias unu piciocu de bintot'annus est stetiu arrestau in sa dì de aiseu atus persecutorius po cantu pertocat sa Mulei, sa mulei becia, picioca chi era coiau candu custa fiat ancora minoreni. Segundu cantu s'est cumprendiu, s'omini no arrinescera a si rassegnai a pustis de sa separatzioni de sa mulei e aici era inghitzau a dda pedinai, a dda ponni avatu, donendidda strobu. Po custu sa picioca at pregontau s'agiuru de is carabineris. A pustis de sa denuncia, un'atra segnalatzioni, sa dì de su catòrixi de friaxu passau e aici po s'òmini funt lòmpius is ferrus. Igrèsias, controllus de parti de sa Guàrdia Costiera de Casteddu po cantu pertocat sa produsidura ìtica. Is operatzionis fatas in su territòriu de Igrèsias ant portau a su scercuestu de trintases chilus de butàriga. Su materiali fiat stètiu tramudau cun unu furgoni de propiedadi de unu citadinu de Igrèsias e sa produsidura non portara peruna eticheta e nimancu inditara sa provenientza e su confetzionamentu, fortzis fiat distinau a sa ristoratzioni. In sa matessi citadina de su Sulcis is militaris funt intervènnius fintzas in su mercau abui ant scercuestau unu cuintali de prodotus ìticus, càmbara, carina, calamarus e sèpias, Bèndius chene arrispetai is normas de su setori, pruschetotu po cantu pertocat sa traciabilidadi. Is operatzionis funt stètias fatas fintzas in atrus supermercaus de sa zona. Sant'Antiogu, sa citadina sulcitana, lompit a sa Rai su programma televisivu Kilimangiaro in onda in sa dì de crasi a is ses e mesu de merì at a tenni unu spàtziu dedicau a Sant'Antiogu. In su specificu si tratat de una puntada de su speciali Cacciatore di paesaggi chi at essi dedicau totu a Sant'Antiogu e a is bellesas naturalisticas e culturalis. Su Cacciatore di paesaggi est unu format de su documentarista e autori televisivu Fabio Toncelli i est a intru de su programma Kilimangiaro ghidau de Camila Raznovich. Carbogna, si parit scì ca s'amministratzioni comunali tenit sa punna de partecipai a comente sòciu onoràriu a su Centru Commerciali Naturali, chi tenit tra is atividadis cussa commerciali, artigianali e de is servìtzius po totu su territòriu comunali. Po custu cumbidat totu is operadoris a presentai sa pregunta de candidadura a intru de su dexenoi de friaxu chi 'enit, A is ufìcius comunalis de is atividadis produsidoras chi funt in sa Pratza Roma nùmeru unu, sa Torri Littoria, pranu nùmeru cuatru. Domunoas, nodia comente Adiosa, s'òpera Non potho reposare de Salvatore Sini, òpera de su millenoixentucuìndixi, musicara de Giuseppe Rachel, Est a su centru de su volumu, e fintzas CD, scritu de s'etnomusicòlogo Marco Lutzu chi at essi presentau in sa dì de crasi a is ses in sa Domu de sa Mùsica de Via Buozzi in Domunoas. A aparixai s'eventu est stètiu s'assòtziu culturali Circhiola cun s'agiudu de sa Scola Cìvica de Mùsica de Domunoas, s'assòtziu culturali Imprentas e su patrocìniu de s'amministratzioni comunali. Custa fiat s'urtima noa po sa dì di oi, chi si fait prexeri si torraus a intendi lunis, a totus bonu domingu e adiosu.